Знайшоў вельмі файны пляж во Флорыдзе, называется Коко Біч. Ён знаходзіцца прыблізна 45 хвілін ехаць на машыне ад Арланда. Што мне тут спадабалася, то што ніяк, напрыклад, у Маямі, дзе шмат-шмат людзей, людзей тут увогуле вельмі-вельмі мала. Вось такі тут песок. Бераг акіяна таксама песчаны, не з пабітых ракушак. Ёсць, канешне, месца, дзе і ракушкі ёсць пабітыя. Отель з відам на море можна зняць за 150 долараў за ноч. Таксама тут ёсць некалькі файных рэстарацый, дзе смачная ежа. Што не спадабалась, напрыклад, вы не можете тут нідзе схадзіць, напрыклад, на пірс, папіць кавы ці свежавыцісканага сока раніцай, але там ёсць такі пірс, там робяць сушы, ну, ежа так сабе. Ось. Таму пляж вось такі. Там ракушки, там песок. Чистая вода. Водоросли тут не прибирают. Але пляж чистенький. І прыеду я сюды наступны раз. Думаю, што да. Толькі отелей тут, напрыклад, таких суперскіх дарагіх нема. Ось, а так мне тут спадабалася. Всё, всім доброго настрою.